kulu i cafandi Irkoy no. Hala i ne, hey, i ne annabiyaŋ ma n'i waazu. I ne a ma koy hunu ngey se ngey ga. Gurzuga ka, za gayyaŋ no gurzuga mana ka. I ne, Irkoy, iri na ni ŋwaaray. Ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Hala day cimi no diya ga ne way gurzuga ga ka, Irkoy kande iri se sohõ nda. Oho, ni m'iri gurzugay za day iri mana koy alaahara. Ni ga di wala? I go ga annabiyaŋ ma sanni yaamo, i go ga Irkoy sanni yaamo. Amma kaŋ Irkoy n'i di, mate no? Manti hay kulu no n'i te noodin mo, kala day kaŋ i gonda maa ga. Anneema kaŋ Irkoy n'i no, wo-din se i go ga a te. Irkoy ma iri bangey daabu. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Irkoy subhanahu wa taala a m'iri daŋ borey ra, zama kayando hane gonda humburkumay kaŋ boro mana bay ka di a, ni mana bay ka maar'a. Kala ni maar'a, maarayao kaŋ ni maar'a mo da ni koy saba nd'a. Danga hun hakiika ga bisa mate kaŋ ni maa nd'a. Yaadin no buuyando gonda bine hasaro kaŋ boro mana bay ka di anduɲɲa ra. Amma da boro cimandi, boro goy Irkoy se, wo-ne kulu Irkoy ga a waasu ka kaa ni ga. Irkoy day m'iri daŋ borey kaŋ yaŋ goy Irkoy se. Irkoy ne, innal lazina amanu, borey kaŋ yaŋ cimandi, wallazina hadu, da borey kaŋ yaŋ te alyahuudi yaŋ. Zama waati kaŋ annabi Musa go no, kulu i ne, inna hudna ilayka. Iri wo, iri tuubu ka ni ga. Alfaga fooyaŋ mo ne, hã, da i ga Tawreeti caw din no i ga zingi. Wo-din se no i ne i se alyahuudi yaŋ. Danga ala kulli hal day Musa wate, alyahuudey din ngey ti sunnancey, Musa wate. Annabi Isa wate, annasaarey, waato kaŋ i na Isa dorandi, kulu Isa ne, man ansaari ilallahi. May no ngey faaba iri ma Irkoy addiino gaakasinay? Zama wallahi taalib alfaga dorandi kulu kaŋ ni go ga di, annabiyaŋ may dorando din miliyoŋ miliyoŋ no i di. Guna nangu kaŋ nooru koyney ma waasu kunu bora ga, gaabu koyney, boŋ koyney, i kulu ma te bora se ibeeri. Kala annabi Isa, a ne jama se, man ansaari ilallahi, may no ngey faaba iri ma Irkoy addiino kayandi? Qala alhawariyuna nahnu ansaarullahi. Annabi Isa boro suubanantey, i ne, iri no nga Irkoy addiina faaba. Iri guna gaakasinay. Jama fo cimandi, jama fo ceferi. To, hala hunkuna anduɲɲa ra wo-din go no. To, Irkoy ne, borey kaŋ yaŋ ti alyahuudi yaŋ, wannasaara da annasaarey, wassaabi'iina. Assaabi'iiney wo borey kaŋ si Irkoy tawhiidi ga. Danga ngey wo borey mate kaŋ no i n'i taku nda, ngey wo si addiini kulu bande. I si Irkoy bay lay. To, borey kulu marganta, za alsilaamey, za alyahuudey, za annasaarey, za saabi'iiney, Irkoy ne, man amana billahi, boro kulu kaŋ cimandi nda Irkoy, wal yawmil aakhir, nda zaaro kora, wa amila salihan, bora na goy hanna goy, falahum, a go i se, ajruhum, i banando, inda rabbihim, i koyo do. Wala khawfun alayhim, humburkumay si i ga, wala hum yahzanun, i mana te mo hala biney ga hasara. Neewo kaŋ Irkoy kande alyahuudey nda annasaarey nda saabi'iiney, manti Irkoy go ga ne i go ngey honu darayyaŋo boŋ no bo. Annabi honu zabano ra wo, addiini kulu si no kaŋ ga goy kala annabi wana. Alyahuudey wana porto daabu, annasaarey wana porto daabu. Addiini kulu no si goy kala day annabi wana.